Bursa'nın 4. gününden Mudanya'dan herkese merhaba. Sabah kalktık, hazırlandık. Elif Ahsen'i giydirdik. Hava buz gibi. Şimdi kahvaltıya geçiyoruz. Normalde karavanda yapacaktık ama ekmek almaya git gel karavanda hazırlan sonra bulaşıkları yıka falan. Mudanya günümüzden yemeyelim dedik. Zaten Özdilek'in otoparkındayız. Mudanya'yı bilenler bilir, bilmeyenler de Bursa merkezden gelirken hemen çarşıya yakın ve sağınızda kalıyor. Köfteci Yusuf'ta kahvaltımızı yapıp Mudanya gezimize başlayacağız. Hadi gidelim. Şöyle hemen karavanımız orada. Burası Özdilek'in otoparkı. Hemen burası da Köfteci Yusuf. Zaten deniz kenarı bir yer. Mekanı çok güzel. Buradan da sahil boyu gezmeye devam edebiliriz. Şansımızdan hava buz gibi. Ama dün akşam buraya geldiğimizde çok feci bir rüzgar vardı. Çok şükür hava biraz durulmuş. Martı seslerini duyduk. Uzun süredir de deniz görmüyorduk. Deniz havası almıyorduk. Bu bölüm ruhen bize çok iyi gelecek. Bugün Mudanya ve Trilye'yi gezmeyi düşünüyoruz. Vakit kalırsa da ilerleyen dakikalarda zaten görürsünüz. Göl Yazı'ya gideceğiz inşallah. Sonrasında hala vaktimiz kalırsa diğer yerlere geçmeyi düşünüyoruz. Elif Hasan şimdi martıları gördü. Bak diyor, deniz diyor. Denizi çok seviyor. Çok alıştırdık sanırım çocuğu. Denize mi gireceğiz babacığım? Kuşlar var, evet. Sahil martı dolu. Hemen ileride de Budo yazıyor, görüyorsunuz. Feribotların kalkış noktasıymış. Zaten araçlarla geldiğinizde ve karşıya geçmek istediğinizde karşıdaki feribotlara biniyorsunuz. Önden şöyle bir çorba söyledik, mercimek çorbası. Hem Elif Ahsen içsin hem de biz biraz içelim. Biraz soğuk aldık sanırım, hava çok soğuk. Köfteci Yusuf'tan çıktık. Hemen karşımız sahil. Biz eşimle beraber bu sahil kasabalarını şu yüzden çok seviyoruz. Rahatsız olmasın diye direkt çekmiyorum. Hemen arkamda bir hanımefendi var, görüyorsunuz. Yani havanın soğuk olması önemli değil. Balık tutmak istemiş canı. Ve gelmiş burada oltasıyla balık tutuyor. Yani gerçekten yaşadığınız şehir ruhunuzu çok fazla hitap ediyor. Stresli bir şehirde, trafik kalabalığında yaşadığınız bir şehirde yaşıyorsanız bu şöyle bir kendinize dikkat edin. Yani ruhunuzu bile bir süre sonra değiştiriyor. Yani biz bunun üzerine eşimle çok konuştuk. Gerçekten yaşadığınız ortam, bulunduğunuz ortam bir süre sonra kişiliğiniz olmaya başlıyor. Bu yüzden de böyle sakin, deniz kenarı bir yer hayal ediyoruz hep. Nasip. Belki 20 yıl sonra, belki 30 yıl sonra, belki de hiç olmayacak, bilmiyoruz. Ama aklımızda hep böyle bir deniz kenarında yaşamak var. Sabah kalktığında şöyle, her gün olmasa bile en azından canın istediğinde çıkıp sahilde dolaşabilme imkanı bence dünyanın en güzel nimetlerinden bir tanesi. Şimdi biz sahil boyu biraz gezeceğiz. Çok güzel bir yürüyüş yolu yapmışlar böyle. Yaz aylarında daha güzel olur. Böyle gelip burada ailenizle manzarayı, gün batımını izleyebilirsiniz. Az önce bahsettiğim olay size bu. Bu evleri görmeden söylemiştim fikrimi. Ama tam olarak istediğimiz şey de bu. Karşıdaki evleri gibi, gördüğünüz gibi. Önünde böyle mis gibi bir yürüyüş yolu ve çok güzel bir deniz. Rabbim inşallah nasip ederse böyle bir ev sahibi olmayı çok isteriz. Balkonumuza oturup denizin tadını çıkarabilirsiniz. Tıpkı buradaki insanlar gibi. Şimdi size daha önce benzerini görmediğim bir şey göstereceğim. Yani en azından ben görmedim. Başka yerlerde varsa lütfen yorumlara yazın. Cahilliğimi de mazur görün. Böyle gelip burada oturup denize karşı sanki bir kafede gibi bir şeyler içip yiyebiliyorsunuz.
belediye yapmış. Aşağıda da temizlik personeli arkadaşlar sahili temizliyor. Ee, Belediye buraya bayağı bir özen gösteriyor anladığım kadarıyla. Buralarda oturup denize karşı vakit geçirebilirsiniz. Çok iyi düşünülmüş. Hatta harika bir şey. Kaldırımlar bile unutulmamış. Böyle eski zeytin ağaçları dikilmiş kaldırımların ortasına. İleriye doğru da devam ediyor aynı şekilde. Böyle geriye doğru da devam ediyor. Ara ara yaşlı zeytin ağaçları var arada. Zeytin ağacı çok bereketli bir ağaç ve çok uzun yıllar dayanabilen bir ağaç. Hem buradaki vatandaşlar sezonda gelip zeytinlerini topluyor hem de çok şık bir görüntü elde ediliyor. Bence ince düşünülmüş bir olay. Bunun benzerini biz Adana'da gördük. Adana'da yollarda turunçgil dikili alıp yediğiniz yemeğe sıkanlar mı dersiniz? Poşet poşet toplayıp evlerine götürenler mi dersiniz? Çok mantıklı. Zeytin de güzel bir örnek olmuş. Bunu da ilk defa burada gördük. Size aktarmak istedim. Şöyle Budo seferleri hakkında da bilgi verelim. Her yön 625, öğrenci 450 TL. Budo ile gidilen güzergahlar şu şekilde. İstanbul Kabataş merkezi noktalara hızlı ulaşım sağlıyor. Aynı şekilde Yenikapı, Büyükçekmece, Ambarlı ki Ambarlı'ya özellikle tır ve kamyon taşımacılığı ile arabalı vapur hizmeti varmış. Aynı şekilde Armutlu'ya var. Armutlu Yalova'nın tatil ilçesi. Marmara ve Avşa Adası'na da yaz aylarında turistik seferler düzenleniyormuş. Bunun da bilgisini buradan verelim. Şimdi biz sahil boyu devam ediyoruz. Sahilde çok güzel yürüme yolları var. Sahil boyu gidip iç kısımdan gelmeyi planladık. Meydandan ilerledik. Budo'nun karşısı zaten biniş noktasının feribotun karşısı meydan. Gelirken oraya da uğrayıp sonrasında diğer güzergahlarımıza doğru devam edeceğiz. Dostlar bu arada hazır gezmek demişken kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek bize destek olursanız çok seviniriz. Kanalımız ne kadar büyürse ve o kadar çok takipçiye ulaşırsak biz bir o kadar daha fazla gezmeye gayret ediyoruz. Destekleriniz bizim için önemli. Kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olarak, videomuzu beğenerek ve aşağıda yorumlar kısmında fikirlerinizi belirterek bize destek olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederiz. Hazır deniz kenarı bir yere gelmişken bir balık yemeyelim mi diye düşünürseniz hemen şöyle arkamda isim belirtmeden çünkü sponsorluk almıyoruz. Birkaç tane balık restoranı var ve çok güzel gözüküyor. Zaten kampanya yapmışlar. Kapıda fiyatları var. Geldiğinizde burada yemek yiyebilirsiniz arkadaşlar. Güzel gözüküyor. Biz de bugün bir balık denemeyi düşünüyoruz. Elif Ahsen deniz diye en sonunda denize getirdik. Al kızım deniz. Bayağıdır görmüyordum. Bir 7-8 ay olmuştu görmeyeli. En son geçen yıl Antalya tatilinde görmüştü. Çocuk da haklı. Sonrasında biz kış bahçesi yapım serüvenine devam ettik. Şimdi o kadar süre sonra ilk defa deniz gördü. Alabilir miyiz acaba elimize? Gel. Baktım topallıyor, ayağına ip dolanmış. Yazık. Burada çok güzel bir şey var. Artık birçok belediyede bunu görüyoruz gezdiğimiz için. Mudanya büfe var burada. Böyle çok güzel şirin bir karavan yapılmış. Fiyatlar da çok uygun. Şöyle size fiyat listesini göstereyim. Türk kahvesi 40, çay 10 TL. Buradan içeceğinizi alıp ya sahil boyu yürüyebilir ya da karşıdaki banklarda denizin tadını çıkarabilirsiniz. Sistem çok iyi bu arada. Yeni mi başladınız? Bayağıdır var mı burada? Ben bayağıdır arkadaşlar yeni başladı. Sistem ne zaman başladı? Bir sene oldu. Bir yıldır var. Çayımız. Şeker almayacağım. Teşekkür ederim. Sistem bir yıldır varmış. Önceden gelen arkadaşlar görmemiş olabilir. Ama bence çok mantıklı. Burada bir şey daha dikkatimi çekti. Şöyle güzel bir pano yapmışlar. X'leri görebilirsiniz. Ben ısmarlıyorum bölümü var. Siz
Siz ücretini ödüyorsunuz. Başka birisi gelip buradan alıyor. Büyük boy ve 70 TL. Cik. Büyük bardak çay 10 TL. Arkadaşlar dediğim gibi askıda ekmek gibi ben ısmarlıyorum bölümü yapmışlar. Çok iyi bence. Orada da bir sürü seçenek var. İsterseniz kahve, isterseniz çay, herhangi bir şey bırakıp sizden sonra gelecek kişilere hediye edebilirsiniz. Tarihine bakar mısınız? Bakın. Çok iyi. Ve şu an insanlar bu evde yaşıyor. Bu kadar tarihi evlerden oluşuyor Mudanya. Tüm sokaklar denize çıkıyor. Sokakları denize çıkan ilçe Mudanya. Hayatımda gördüğüm en güzel uyarı. Oltaları cama dayamayınız. Şimdi Halit Paşa Mahallesi'ndeyiz. Sokaklar, evler, her şey harika. Birçoğu restore ediliyor. Malum deniz kenarında evlerin dayanım süresi de azaldığı için geneli restore edilmiş ve yeniden boyanmış. Çoğu da restorasyon bekliyor. Şöyle arkamda göreceğiniz üzere. Burası zaten deniz kenarında. Geldiğinizde mutlaka bu mahallede yürüyüp şöyle bir tarihi içinize çekin bence. Girit Mahallesi'nde yürürken hemen böyle deniz kenarındaki ilk sokaktan böyle Cumhuriyet Galerisi açılmış buraya. 19. yüzyılın sonlarına doğru yapıldığı tahmin edilen bu binaya Mudanya Belediyesi alarak restore etmiş ve geziye sunmuş. Öğlen 12 ile akşam 8 saatleri arasında açık. Pazartesi günleri kapalı. Hemen şöyle bir içeriye girelim. Girit evleri nasılmış? Bir de içeriden bakalım. Girişte bizi çok büyük bir kapı bekliyor böyle. Ahşap bir kapı. Sokağa açılan camlar. Ama camların normal camlardan farklı olarak giyotin şeklinde, yani yukarıya doğru açılıyor. Çok güzel dizayn edilmiş. Bu sayede içeriye açıldığında yer kaplamıyor ya da herhangi bir yere değmiyor. Keşke günümüzdeki camlar da bu şekilde dizayn edilse. Şöyle gördüğünüz gibi burada tutma kolları var. Buradan tutup yukarıya kaldırıyoruz kızak şeklinde. Duvarda sanatçıların yaptığı fotoğraflar var. Görüyorsunuz. Burada alt kısımda sanırım banyo bölümü var. Üzerinde camlar var, kubbe var. Burada böyle küçük bir oda dizayn edilmiş. Merdivenler bile tamamı ahşap işçiliği. Az önce gösterdiğim camların olduğu bölüm burası. O camlar da şuralarda. Burası eski dönemlerde evlerdeki hamamlarmış, yani banyo bölümü. Katı kafe yapacaklar. Hı hı. O yüzden şu an tadilat var. Şu an burası tadilattaymış. Bu da sanırım eski dönemlerdeki lavabolar. Şurada büyük ihtimalle ateş yakılıyor. Baca bölümü. Şöyle bir de üst katı gösteriyorum. Dediğim gibi burası kafe yapılacakmış. Zaten Mudanya gezinize ileride kesin ekleyeceğiniz bir yer haline gelecektir diye düşünüyorum. En beğendiğim özelliği dediğim gibi pencereler oldu. Ev buram buram ahşap kokuyor. Hemen aşağısı sokak. Böyle. Eminim çok güzel bir kafe olacaktır. Bir de en üst kata çıkalım. Burası toplam 2 katlı. Giriş, bir üstü ve en üstü. Şu an mesela kafe yapımına yavaştan başlanmış. Hemen gösteriyorum. Gördüğünüz gibi masa sandalyeler buraya bırakılmış. Çok da güzel bir terası var. Açıksa oraya da çıkayım. Her şey çok güzel gözüküyor. Kilitli maalesef. Size
terasın manzarasını şöyle göstereyim. Eğer olur da buranın kafe yapılmış haline denk gelirseniz büyük ihtimalle bu terasta çay, kahve ya da herhangi bir şey yiyebilirsiniz. Karşımız deniz. Girit Mahallesi'nde hemen az önceki Cumhuriyet Galerisi'nin az ilerisinde arkadaşlar, hemen şurada. Sahilin üstündeki ilk sokaktan geldiğinizde burada sanatkar bir abiye denk geldim. Kendi el emeği yaptığı ürünleri burada satıyor. Size hemen burası hakkında bilgi vereceğim. Dediğim gibi kesinlikle hiçbir sponsorluğumuz ya da reklam anlaşmamız yok. Tamamen esnaf bir şeyler kazansın amacımız. Bizim çok hoşumuza gitti. Fiyatları da uygun. Onlar hakkında da bilgi vereceğim şimdi. Abi saat 11 ile akşam 7 arası buradayım. Yağmurlu olmayan havalarda haftanın her günü dedi. Bilginiz olsun. Böyle çok güzel saksıları var abimin. Böyle. Beyaz betondan ömür boyu kullanırsınız dediler. Fiyatlar böyle. Sen gezmelere mi Bak çıktın? bu çok güzel. He? Geziyor musun sen? Şöyle. Maşallah. Anahtarlıklar var. Şu şekilde. Amin Allah razı inşallah, olsun. Sağ olun. Anahtarlıklar var bu şekilde. Ay anneciğim. Burada da anahtarlık. Aminim Çeşit çeşit anahtarlıklar var. Renk renk, mesela beyazı farklı bir rengi. Aynı şekilde biblolar. Dedesi hadi bakalım. Efendim Buradan dede. evinize hediyelik ya da sevdiklerinize hediyelik eşyalar alabilirsiniz. Mütarik evine doğru geçiyoruz. Elif Ahsen'e ve bize hatıra olsun diye bir tane güzel bir anahtarlık aldık. Oradaki kediyi, oradaki ayıcık mıydı o? Evet, Oradaki sarı ayıcığı aldık. Elif Ahsen'e buradan hatıra olsun, büyüdüğünde hatırlar diye. Abi çok cana yakın. Çok güzel bir esnaf. Rabbim bolluk bereket versin inşallah böyle esnaflara. O kadar güzel evler var ki Girit Mahallesi'ne mutlaka uğrayın. Mesela şu an çok güzel bir evin önündeyim. Size burayı göstereceğim. Bakın çok güzel, çok küçük bir ev. İnsanların önceden kesinlikle gözleri... Eyvallah. İnsanların önceden kesinlikle aç gözlü değilmiş. Mesela çok güzel, yola birer metre çıkıntısı olan, balkon olan, küçük şirin bir evin önündeyim. O kadar güzel ve sade ki. Buradayım. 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 Şimdi meydandaki mütareke evine geldik. Burası yaz aylarında sabah 8.30 ile akşam 6.30. Kış aylarında sabah 8.30 ile akşam 4.30 arası açıkmış. Bilginiz olsun. Girişte müze kart geçerli. Müze kartla ücretsiz bir şekilde giriş yapabiliyorsunuz. Yabancı turistler için giriş 3 euro. Müze kartınız yoksa da 155 lira ödüyorsunuz. Bence müze kart almak daha mantıklı, bir yıl geçerli. Hele de bizim gibi böyle çok geziyorsanız gittiğiniz her yerde işinize yarıyor. Biz 7 günümüz kalmış. QR kod oluşturmak için Türkiye'nin müzeleri uygulamasına girdik. Yanınızda taşımanıza gerek yok bu arada kartı. 7 gününüz kaldı diyor. %100 tekrar yenileyeceğiz. Çünkü biz onu yani sayısız defa kullanıyoruz bir yıl içerisinde. İkinci kata çıktım. Burada Mudanya mütarekesi. Mudanya'yı nereden biliyoruz? Mudanya mütarekesinden biliyoruz. Burada yapıldı. Bursa'nın Mudanya ilçesinde. Burası da mütarekenin yapıldığı ev. Yani işin aslı buraya mütareke evi denmesinin sebebi mütarekenin burada yapılması. Aslında şu an bir tarihe bizzat tanıklık ediyoruz. Bu zamana kadar hep kitaplarda okuduk. Bu yaşıma kadar ilk defa geldim. Burayı gördüm. Şimdi size etrafı da gezdireceğim. Mütareke savaş kısmının bitip kazançlı bir şekilde savaştan çıkıp artık masada zaferle sonuçlandırıldığı bölüm olarak tarihimizde yerini aldı. TBMM temsilcisi olarak İsmet Paşa, İsmet İnönü katıldı. Katılan devletler İngiltere, Fransa ve İtalya. Yunanistan görüşmelere doğrudan katılmamış, Mudanya açıklarındaki bir İngiliz gemisinde beklemiş ve kararları sonradan kabul etmiştir.
Mütarekenin en büyük başarısı bazı toprakların savaşılmadan yer alınmasıdır. Çatışmaların durması, Türk ve Yunan kuvvetleri arasındaki silahlı mücadele sona erecek. Doğu Trakya'nın tahliyesi, Yunan ordusu Meriç Nehri'ne kadar olan Doğu Trakya'yı 15 gün içinde boşaltacak. Bu bölge 30 gün içinde TBMM yönetimine devredilecek. İstanbul ve Boğazların yönetimi TBMM hükümetine bırakılacak. Ancak İtilaf devletleri barış anlaşması imzalanana kadar güvenlik için burada kalmaya devam edecek. Barış imzalanana kadar Türk tarafı Doğu Trakya'da asayişi sağlamak için 8.000 jandarma bulundurabilecek. Tarihi önemi ve sonuçları ise şu şekilde. Askeri dönem bitti. Kurtuluş Savaşı'nın silahlı safhası sona erdi. Diplomasi süreci başladı. Savaşsız bir kazanım. Doğu Trakya, İstanbul ve Boğazlar tek kurşun atılmadan kurtarıldı. Osmanlı'nın hukuken sona ermesi de yine bu mütarekede yer aldı. Mütareke evi çok etkileyiciydi. Ama tarihi bilmek gerekiyor. Tarihi bilmeden burası normal gelip gezilirse sadece bir ev yani. Çok bir artısı yok ama tarihteki önemi çok büyük. Kesinlikle geldiğinizde içeride bazen turlar geldiğinde sesli anlatım da yapılıyor. Mutlaka dinleyin bence. Şimdi biz sıradaki durağımıza geçiyoruz. Uçur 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 uçur. Uçur onları. Uçur hadi. Koş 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 koş. Korkma korkma, yok bir şey yapmazlar, korkma. Yapmasın diyor. Gel bu tarafa gel bak. Kızım bak gel. Hadi uçur kuşları. Koş koş koş. Hem sevmek istiyor hem korkuyor. Normal bir kent meydanı arkadaşlar. Çok diğer kent meydanlarından bir artısı ya da eksisi yok. Oturma alanları falan var. Böyle küçük bir yeşil alan yapılmış. Hemen yan tarafı sahil. Geldiğinizde yaz aylarında burada oturup dinlenebilirsiniz. Şimdi biz karavana doğru geçiyoruz. Sıradaki rotamıza doğru devam edeceğiz. Mudanya çok vaktinizi alacak bir yer değil arkadaşlar. Yavaş yavaş gezerseniz bizim gibi bakayım yaklaşık 2,5-3 saatinizi alıyor. Hemen Budo'nun yanında feribotların başlama noktasının karşısında Mudanya Belediyesi sosyal tesisleri var. Mudanya İstasyonu diye. Burada da uygun fiyata güzel vakit geçirebilirsiniz arkadaşlar. Dışarıdan gelenler için böyle bir bilgi olsun. Karavancı dostlarımız için ufak bir hatırlatma yapalım. Eğer konakladığımız yeri merak ediyorsanız, genelde ücretsiz yerlerde konaklamaya dikkat ediyoruz. Başka bir imkan yoksa, mecbur kalmıyorsak ücretli otoparka. Videolarda bunları size söylemeyi unutursak, bazen unuttuğumuzu fark ediyorum. Bize lütfen yorumlarda nerede konakladığımızı sorabilirsiniz. Hatta sorun. Size detaylı anlatırız. Hiç sıkıntı yok. Özellikle Instagram'dan yazıyor arkadaşlar YouTube videosunu izleyip. Böyle yapmanıza gerek yok. Ben zaten YouTube'a günlük bakıyorum. Tüm gelen yorumları birebir cevaplıyorum. O konuda hiç kuşkunuz olmasın. Hatta anlık bildirimleri açtım. Anlık gelen mesajları anlık bile cevaplıyorum. Çok kısa sürede geri dönüş yapıyorum. Normal Instagram'daki direktler bazen isteklere düşüyor. Onu görmüyorum ama YouTube'dan çok daha erken görüyorum. Bu yüzden bize merak ettiğiniz her şeyi de YouTube üzerinden, yorumlardan, videonun altındaki yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Sadece konakladığımız yer değil, aklınıza takılan her şeyi YouTube yorumlara yazın, cevaplıyoruz arkadaşlar. Geride belediyenin tesisleri var. Biz şimdi şöyle tepeye çıktık Trilya'ya giderken. Trilya'nın 10 kilometre yolumuz var şu an. Trilya tabelasının önündeyiz. Mudanya'nın çıkışında. Zirvenin bu tarafı böyle. Diğer tarafında inip gezebilirsiniz. Manzaralar efsane. Aşağıda çok güzel tarihi evler var. Gerideki tesise de girip manzaranın tadını çıkartabilirsiniz. Çok güzel villalar var. Özellikle Trilya'ya gitmek istedik. Baktık sahilden gidiyor yol. Çok merak ettim. Zaten biz sahil yollarını çok severiz. Keşke hava güzel olsa, güneşli olsa da motosikletle gitsek buraları. Çok daha güzel ve keyifli olurdu kesin. Ama hava çok soğuk şu an. Bu yüzden karavanla gideceğiz. Zaten motosikletimiz de yok arkadaşlar. Belki ileride alırız nasip. Manzaralara baka baka 10 kilometre bir yolculuğumuz var. Yoldan ilk defa geliyorum. Tahmin ettiğim gibi yollar. Hafif virajlı
Ama manzaralar efsane. O kadar güzel evlerden geçiyorsunuz ki gelirken ve o kadar güzel yollardan geçiyorsunuz ki hayran kalmamak elde değil. Örnek veriyorum, burada bir bağ evi var ve hala yaşıyorlar. Çok güzel. Karşıda bir tane ev var. Çok güzel. Zeytin bahçeleri var burada. Malum Trilye zeytiniyle meşhur bir yer. Dağların her yeri zeytin ve yaşlı ağaçlar. Ortalama zeytinci olduğum için biliyorum, bir 30 ila 50 yaş arası var zeytinler. Damar yapısından ve kökünden belli oluyor. Böyle gösteriyorum. Zeytinler eski, yeniler de var şöyle. Yol boyu zeytin ağaçları arasında ilerliyorsunuz. Bir yanınızda deniz. Sağınız deniz, solunuz zeytin ağaçları. Bu şekilde ilerliyorsunuz. Trilye'ye geldik. Kesinlikle efsane gözüküyor. Buradan bir gel. 500 metre sonra sağa dönün. Ne? Sokakları çok güzel. Ben